Tempo sedang ya. Nalami sunyali ayi minati Gurot lana gurot lana ini. Udah rada lupa empat, empat. Ambil, tambahin, tambahin, Pak. Nanti pegang 4.